Déi Jonk iwwer den Ukrain-Krich sensibiliséieren, dat ass d'Zil vun enger Initiativ vun der Akerbauschoul. Ënnert anerem mat enger Fotoausstellung, déi d'Amicale vun den Ettelbrécker Pompjeeën zesummegestallt huet. An am Kader vun enger Konferenz hunn d'Demineuren vun der Arméi déi verschidde Waffen erkläert, déi an den Asaz kommen. E Reportage vum Jeannot Ries. Et gëtt en Decalage tëscht dem Wësse vun den Erwuessenen, wat de Krich ubelaangt, an deem vun de Schüler. D'Ursaach läit an der Manéier, wéi Elteren a Jugendlech sech informéieren. Erwuessener consomméiere ganz vill déi klassesch Medien an déi Jonk hunn, gräifen eben zeréck op Medien, déi hir Meenung beaflossen. Déi kucken hir Saachen op Youtube an esou. An do ass eben de Problem, wann een dat selektiv consomméiert, dann huet een net alleguerten d'Informatiounen. Zesumme mat de Proffe gëtt iwwer de Krich diskutéiert, d'Hannergrënn gi beliicht. Eng wichteg Aarbecht, well um Enn si mer all betraff, och wann d'Ukrain villen wäit ewech schéngt. De Mir wëlle bleiwe wat mer sinn op engem ukrainesche Fändel interpelléiert. 78 Joer nom Enn vum Zweete Weltkrich lauert d'Munitioun vun deemools weider am Lëtzebuerger Buedem. Och Schüler vum LTA goufe scho mat där Realitéit confrontéiert. Ganz rezent an der Famill hate mer esou e Fall, wou mer Minne fonnt haten an engem Stéck, déi dann och entschärft goufen. Ech mengen, dat ass ganz rezent. Mir schaffe vill op de Fläche bei eis, mir si vill an der Natur, wou déi dann och fréier erafgehäit gi sinn. An da ass et natierlech ëmmer interessant, wann ee esou e Virtrag matgemeet huet, dass ee bëssi weess, wat läit do, wéi muss ech virgoen, wann ech esou eppes fannen. D'Demineure vun der Arméi hunn d'Konsequenze vum Krich erkläert. Ganz Fläche ginn den Ament eleng duerch den Asaz vu Minnen, vu Streebommen an der Ukrain fir Joerzéngt verpescht. Ech fannen et mol ganz interessant ze gesinn, wat do fir, op gutt Lëtzebuergesch, Sauereie ginn an der Waffenindustrie an dat och zivil Opfer do vill virkomme bei Saache wéi Minnen oder Streebommen. Normal Reaktioun ass jo do drop, Dat ass net an der Rei, ne? Mee déi maache souwisou wat se wëllen. D'Militär hunn erkläert, wéi déi verschidden Zorten u Munitioun agesat ginn, wat fir e Schued se hannerloossen, zum Beispill passiv Munitioun wéi Antipersouneminen. De But am Krich ass net, Äre Géigner ëmbréngen, schonn, mee de But ass awer och, Äre Géigner verletzen, well wann Äre Géigner verletzt ass, ass Säi Binôme, Dir sidd normalerweis aus enger zu zwee, deen ass beschäftegt, éischt Hëllef un Iech ze maachen, de Medic ass beschäftegt, de Funker ass beschäftegt, an et ass eng ganz Chaîne hannendrun. A wat méi Leit beschäftegt sinn, déi Leit, déi schaffen, déi kënnen net zeréckschéissen. De Chef vum Service des Ménages ass op déi verschidde Konventiounen agaang, déi u sech och um Schluechtfeld Reegele festleeën. Och déi kleng Antipersonalminnen, déi mir Iech gewisen hunn, och déi si verbueden duerch en internationalen Traité. Déi bescht Konventioun ass de Pabeier net wäert, op deem se gedréckt gouf, wa se um Terrain mat Féiss getrëppelt gëtt. Däers goufe sech och d'Schüler vum LTA am Laf vun der Konferenz bewosst.